Ng taas. Tapos, paayan. Yan. Paa. Yan. Ilain. Tapos, merong ganyan. Yan. Tapos, merong ganyan. Ano yan? Ulo. Tsaka magawa niyan. Yan, yung mata, yung bantuka, tapos pakpak. Yan, pakpak. Pakpak ka. Pakpak. Pakpak, pero sa kuto. Meron din. Ito. Meron kuto. Yung buntot. Buntot. Meron kuto. Di masakit ng manok. Yan. Okay na. Gusto mo na.